Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witamy. Najserdeczniej i najgoręcej witamy najmłodszych widzów naszego teatru. I może na początek wielkie brawa dla najmłodszych widzów, którzy tak licznie dzisiaj do nas przyszli. Moi drodzy, szanowni państwo, wyjątkowa premiera dzisiejszego dnia. Po raz pierwszy w Bychawie własny, wyprodukowany tutaj w Bychawskim Centrum Kultury musical. Nowość na pewno duża i mam nadzieję, że dla państwa będzie to duże zaskoczenie. Jest to również powrót do takiego dziecięcego teatru, bowiem dosyć długo go tutaj u nas nie było. Za gości udało się stworzyć bardzo fajną, bardzo kreatywną, liczną, bo aż 26-osobową grupę dzieci w wieku drugiej, trzeciej klasy szkoły podstawowej, ale są wyjątki, jest dwóch troszeczkę starszych chłopców. Proszę państwa, z ogromną przyjemnością zapraszamy na naszą wersję Calineczki i na dobry początek wszystkich proszę o gromkie brawa. Dziwny miał pomysł nasz pan Andersen. Oj, to nie pomysł, to raczej sen. Sen? No pomysł, jeśli ktoś chce mieć maleńkie dziecko, czy szuka na to dziecka ze świeczką, albo na czarę liczy, na dobrą radę złej czarownicy? To prawda. Dziwne. Może duch baśni, gdy się ukaże, nam to wyjaśni? Czy ktoś mnie wzywa? Duchu, przybywaj! Boisz się? Wcale. Patrzcie, to elf. Wspaniale. Szanowni państwo, bujnej fantazji, dajmy się ponieść. Niechże się zacznie już ta opowieść. Oddajmy głos naszemu gościowi. Elfowi. Pewna kobieta pragnęła mieć dziecko. Nie było dla niej ważne, chłopiec czy dziewczynka. Z całego serca chciała mieć córeczkę lub synka. Nie wiedzieć czemu, do czarownicy się w tej sprawie udała, a ta śmiechem ją powitała. Ha, ha, ha! Na starość dziecka ci się zachciało? Mogę ci pomóc. Naprawdę? Ostrzegam jednak, że małe dziecko dużo cię będzie. Oj, dużo będzie cię to kosztowało. Wezmę pożyczkę w kasie Stefczyka, byle mieć dziecko. Dziewczynkę małą albo chłopczyka. Jestem samotna, straciłam już głowę. Postarajże się, załatw mi dziecko. Cud, wyjątkowe. Jak sobie życzysz. Dziecko to będzie prawdziwą perłą. Kosztować będzie cię 7 euro. Masz tu, kobieto, ziarnko jęczmienia. W doniczce je zasadź i postaw w oknie w słońca promieniach. Ziarenko, czuję jak drżysz. Czary mary, cicho wszędzie. Czary mary, głucho wszędzie. Wkrótce zobaczysz, co z tego będzie. Zanim odejdziesz do swego domu, jedna uwaga. O moich czarach nie mów nikomu. No już, do domu raz dwa. Ha, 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 ha. Kobieta szybko się postarała. Zrobiła wszystko tak, jak czarownica jej przykazała. Ledwie ziarenko to zasadziłam, a już wschodzi, więc czarownica prawdę mówiła. Cóż to za śliczny kwiat, kwiat jakiego dotąd nie widział świat. Ucałuję jego złoto-purpurowe płatki, niech poczuje miłość kochającej matki. Ojej, ojej, na dnie kielicha jakaś dziewczynka? Słupek kwiatowy?
prześliczna mała blondynka. Kochanie, jesteś piękną, maleńką damą. Mamo, kochana mamo. Córeczka moja, spójrzcie, to moje dziecko. Nazwę córeczkę, piórkiem. Nie piórkiem może, lecz calineczką. Cal wysokości ma mój aniołek śliczny. Łupinka z orzecha za kołyskę niech ci posłuży. Sienniczek z fiołków, kołderka z płatków bordowej róży. Jak ci tam, moja droga córusiu? Cudownie, mamo, moja mamusiu. Zaśnij, kochanie, szczęśliwie zaśnij. Niech cię sen porwie do świata baśni. Jesteś jak słupek kwiatowy, komu by przyszło do głowy, że to ty, calineczka, cud, macureczka. Moje ty małe stworzonko, pszczółko, wesoła biedronko, wreszcie mam ciebie dziecko. Na świecie wszystko zakwitło. Witamy wiosnę. Całymi dniami dziewczynka mała tańczyła wdzięcznie i pięknie śpiewała. Pewnej nocy, gdy ta dziewczynka smacznie sobie spała, pojawiła się szpetna ropucha. Zobaczyła calineczkę i ją z kołyski porwała. Mam syna zgrabnego i przystojnego. Możecie się pobrać, jest stanu wolnego. Wyobrażasz to sobie, zakochani, w przytulnej sypialni w mule zakopani, a przy was teściowa ropucha. Boję się mieć takiej teściowej, co ma gębę od ucha do ucha. Ależ nie będę cię wtrącać. Nie całuj, twoja ślina ropucha jest gorzka i żrąca. Przyzwyczaisz się, wspomnisz jeszcze moje słowa. Przekonasz się, jaka jestem wyjątkowa. A że mój syn jest prawdziwym ropuchem, to niebawem pojawi się dziecko, kijanka, ławica kijanek.
Pani Ropucho, ja tu nie zostanę. O, jest i mój syn Aleks. Kła, kła, brekekekeks, kła, kła, brekekekeks. Szorstki w rozmowie, szorstki w dotyku. Drugiego takiego nie znajdziesz nigdzie, nawet w strumyku. W mulastym stawie, królestwie glonów, wszyscy o niego się ocierają, lecz po kryjomu, bo oficjalnie ocierać może się tylko żona. Ta jego szorstkość jest wyjątkowa. Ma pomarańczowe oczy, jest taki uroczy. Powiedz coś, Aleks. Kła, kła, brekekekeks. Kła, kła, brekekekeks. Ha, ha, no moi mili, calineczka zaczeka na liście lili, a my z Aleksem, synku, przytul ją czule, przygotujemy sypialnię w mule. Aleks! Kła, kła, brekekekeks. Kradła bujne szuwary, to nie dla ciebie mała. W tej mętnej wodzie pełnej pijawek będziesz się wiecznie bała. Calineczko, blondyneczko, zaraz coś wymyślimy. Już wiem, przegryziemy łodygę lili i cię uwolnimy. Rybki moje szybciej, bo gdy ropucha zobaczy... Siostry, żwawo, do pracy, do pracy! Gotowe? Gotowe! Zaraz popłynę z prądem strumienia. Pa, pa, calineczko. Do zobaczenia. Calineczko, uciekaj, czas nagli. Motylku, nie mam wioseł ani żagli. Przywiąż mnie do liścia, a szybciej popłyniesz. Jeśli nie uciekniesz, ropusze, to zginiesz. Choćby świat się miał cały zawalić, to ja muszę ciebie, calineczko, ocalić. Dziękuję, przyjacielu, za twe dobre serce. Jak ja ci się teraz odwdzięczę? Nie musisz się odwdzięczać, tylko zaśpiewaj mi coś. Jak będziesz kiedyś w potrzebie, motylku, to proś. Ja jestem maleńka jak motyl. Widzicie tę małą istotę? To ja, o ja, to ja, calineczka. To ja, to ja, to ja, calineczka. Bezbronna, leciutka jak piórko. Ja jestem gwiazdową figurką. To ja, to ja, to ja, calineczka. To ja, to ja, to ja, calineczka. Oto czyj to śpiew? Kto to? Skąd wzięła się? Kim jest? Jak się zje? Kto z was coś o niej wie? Na listku liliowym w dal płynę, z pomocą przyjaciół nie zginę. To ja, to ja, to ja, calineczka.
Istota całkiem dorodna, choć do chrabąszcza nie jest podobna. Ach, jaka biedna, ma tylko dwie nogi. A gdzie rogi? Fe, podobna do człowieka, nieładna. Wąska w pasie, szkaradna. Ależ się pomyliłem, na pośmiewisko się wystawiłem. Calineczko, lećmy na łąkę, między ziołami będzie ci dobrze. Tam się ukryjesz przed chrabąszczami. Czuję się brzydka, zostałam sama. Gdzie mój motylek, gdzie moja mama? Nawet chrabąszczom się nie podobam. Lepiej się schowam, w trawie się schowam. Przeminę, zginę. Nie licząc czasu, lato i jesień spędziła w środku wielkiego lasu. Spała w łóżeczku z trawy na poduszce z maliny. Łóżeczko zawiesiła pod listkiem koniczyny. Żywiła się nektarem kwiatów z leśnych łąk, piła rosę i owocowy sok. Ale gdy nadeszła zima i zamieć szalała, zziębnięta calineczka pomocy szukała. Biedna, przymarznięta, wyszła z lasu na pole. Kiedyś rosło tam zboże, teraz już zrzęte leżało w stodole. Po ściernisku wiatr hulał, usypywał zaspę. Była pewna, że umrze i na wieki tu zaśnie. Kto mnie tutaj zobaczy? Kto mnie usłyszy? Gdy tak pytała samą siebie, dostrzegła norkę polnej myszy. Wślizgnęła się do środka. Norka była przytulna i słodka. Myszko, proszę, zlituj się. Umieram z zimna i głodu. Poratujesz mnie? Jak to się stało, że pośród tylu norek znalazłaś właśnie moją? Oto podwieczorek. Zapraszam, calineczko. Dziękuję, myszko, myszeczko. Podobasz mi się. Naprawdę? Mogę zostać tu na zimę? Nie. Nie? Tym żartem przestraszyłam dziewczynkę. Zostań. Będziesz u mnie pracowała. Myszenka moja. Moja myszka. Mam pewien sekret. Dzisiaj, już za chwilę, odwiedzi nas kret. Kret? Ale nie to jest sekretem. Posłuchaj, calineczko, to ważne. Orzędź się z kretem. On jak szalony, po ciebie szuka miłości, żony. A że jest ślepy i posunięty wiekiem, nie zauważy, że jesteś człowiekiem. Jest bogaty, więc jego żona na długo zostanie zabezpieczona. Mieszkanie ma większe od mojego. Co za salony! To dobry kandydat na męża, czy niewydarzony? Chodzi w cylindrze. Ma aksamitne futro. Zaś lubiny mogłyby się odbyć nawet jutro. Zaśpiewaj coś. Gdy kret się usłyszy, zaraz przybędzie do norki myszy. Przyśnił mi się raz chłopiec czarnooki, nie był w sam raz niewysoki. Piękne dłonie miał, serce szczero złote, na fujasce grał. Oj, co za chłopiec, gdy on grał. Ptaszki z nim śpiewały, hulał wiatr. Kwiatki tańcowały, gdy mój chłopiec grał. Gdy on grał, ptaszki z nim śpiewały, hulał wiatr. Kwiatki tańcowały, gdy mój chłopiec grał. Malowany chłopiec.
jak to się zaczęło. Gdy on grał, ptaszki z nim śpiewały, hulał wiatr, kwiatki tańcowały. Gdy mój chłopiec grał, gdy on grał, ptaszki z nim śpiewały, hulał wiatr, kwiatki tańcowały. O, gdyby tak ona była mą żoną, lecz przezornie słowa nie powiem, chociażbym płonął, może czym innym zaimponuję tej to istocie, do której wzdycham i już coś do niej czuję. Calineczko, zbudowałem nowy korytarz. Widzisz, jaki to jest spryciarz? Korytarz ten łączy nasze mieszkania. Jest szeroki i wysoki, świetny do spacerowania. Niestety jest w nim niespodzianka nie byle jaka. Ktoś w nim pochował martwego ptaka. Biedaczek, bardzo zobaczyć go chcę. Poszedłby ktoś ze mną? Sama boję się. Mógłbym ci towarzyszyć, ale za pozwoleniem twojej opiekunki myszy. Ja też bym chciała zobaczyć ptaszka, którego zima zamordowała. Pójdę więc z wami. Przy okazji zobaczę ten nowy tunel. Trochę się boję. Pozwól, krecie, że w twe futro się wtulę. Czy wiecie, dzieci, że drzewo spróchniałe w ciemności świeci? Tym to sposobem kret oświetlał drogę w korytarzu, który mógł stać się czyimś grobem. Niepocieszona była Calineczka, gdy się okazało, że tym biednym ptaszkiem była jaskółeczka. Kret i mysz patrzyli na jaskółkę z pogardą i politowaniem, a Calineczka ze szczerym współczuciem i żalem. Gdy kret odprowadził damy do mieszkania, mysz zarządziła. Wszyscy do spania! Calineczka długo myślała o jaskółce i nie mogła zasnąć. Wstała, uplotła ciepły dywan, wzięła suche kwiatki, paproć. Choć się bała, poszła i okryła jaskółkę, by jej ciepło było. Gdy ją przytulała, poczuła, że serce zabiło. Jaskółeczko, wracasz do życia, twe serce pulsuje. Będę cię tulić, chuchać na ciebie, ja cię uratuję. Ty nie byłaś martwa, ale przemarznięta. Zwierzęta, ona żyje, lecz nic nie pamięta. Żyje, serce jaskółeczki bije. Zamarzłam czy spałam? Nie wiem, co się stało, ale czuję się lepiej. Troszkę się ogrzałam. Dziękuję ci, śliczne dziecię. Gdy powrócą mi siły, to do słonka wzlecę. Och, nie rób tego. Słonko jeszcze słabo grzeje. Zamarzniesz znowu, a ja z rozpaczy chyba oszaleję. Jak ja ci się odwdzięczę, Calineczko? Ależ nie myśl o tym. Odpoczywaj, jaskółeczko. Myszy i kretowi obojętny był los tego stworzenia. Dlatego Calineczka ukrywała swoje zamierzenia. Ukrywała swój dobry uczynek. Choć codziennie troskliwie dbała o ptaszynę. Aż któregoś dnia otwór zrobiony przez kreta w sklepieniu zapadł się i Calineczka ku swemu zdumieniu odkryła, że powróciła już wiosna, ukochana pora roku, ciepła i radosna. Lecz, Calineczko, ze mną. Nie mogę, choć tam świeci słoneczko, a tutaj jest ciemno. Wiem, nie chcę zrobić przykrości dobrocieńce swojej myszy. Mówmy ciszej, bo nas mysz usłyszy. Ale kiedy stać się to musi? Nie możesz żyć pod ziemią, ty się tu dusisz. Nie chcę się z tobą rozstawać. Choć polecę, będę wracała. Będę śpiewać, jak mi smutno bez ciebie. Dotąd, aż spotkamy się na ziemi lub w niebie. Musisz stąd uciekać, jaskółeczko miła. Będę za tobą tęskniła. Rozstały się, mijał czas. Aż któregoś dnia rzekła mysz. Calineczko,
nie myśl, że śnisz. Czas skończyć udrękę. Kret poprosił mnie wreszcie o twoją rękę. Będziesz panią, co się zowie, całe podziemie o tym szczęściu się dowie. Salineczka początkowo nie zdradzała niezadowolenia. Wesele zaplanowano na jesień. Minęła wiosna, lato, świat zaczął się zmieniać. Salineczko, mamy jesień, czas wyprawić wesele. Prawda, Aniele? Niebawem zwiążecie się przysięgą. Ale co to? Nie chcesz wyjść za kreta? Minę masz nietęgą. O, ja nieszczęśliwa. Eta, ja nie chcę być żoną ślepego i nudnego kreta. Co za głupoty gadasz? Milcz! Bo jak kret się dowie, słyszycie myszy, pomieszało jej się w głowie. Taki bogacz, uczony, o wszystkim mówić umie. Nie grymaś, futro aksamitne, tytuły zaszczytne. Dobrze już, dobrze. Pozwól, że pójdę jeszcze ze słonkiem się pożegnać i z kwiatkami. O, ja biedna. Wyjdź na ściernisko, tylko się nie oddalaj, a zamiast żalić się światu, lepiej mu się przechwalaj. Żegnaj, mój świecie piękny, wychodzę za kreta, a on mieszka w domu ciemnym. Kwiatki, lesie, słońce, już was nie zobaczę. Kiwit, kiwit, a kto tak płacze, kto to tak płacze? Jaskółeczko! Salineczko, siadaj mi na grzbiecie pomiędzy skrzydłami. Kret i mysz nie potrafią latać, nie zdążą za nami. Właściwie my, jaskółki, wylatujemy do ciepłych krajów, do świata, w którym jest kolorowo jak w raju. Nie pozwolę, byś za kreta wyszła. Wreszcie ta chwila nadeszła. Zabieram cię. Jaskółko, moja przyjaciółko, zabierz mnie stąd, zabierz do ciepłych krajów. Ptaszku, drogi przyjacielu, trzymam się piór, lećmy, wrócimy w maju. Do ciepłych krajów unieś mnie. Ptaszku, drogi przyjacielu, zabierz mnie w głąb kraju, na koniec świata, do ciepłych krajów unieś mnie. Leciały nad górami i lasami, nad rzekami i morzami. Zatrzymały się wreszcie nad błękitnym jeziorem, gdzie stał piękny pałac lśniący białym kolorem. To jest mój dom, tutaj jest druga ojczyzna. Piękny, prawda? Sama przyznaj. O tak, ja o takim marzę. Nie wypada, byśmy w tym domu zamieszkały razem. Wybierz raczej jeden z kwiatów, co na klombach rosną.
Salineczko, jak dobrze widzieć cię szczęśliwą i radosną. O, może ten biały? Wszystkie są piękne. Wszystkie mi się spodobały. Zaniosę cię tam. Będzie ci jak w raju. O, jakie to szczęście mieszkać w tak cudownym kraju. Dziękuję, jaskółeczko. Tutaj sobie spocznę. Jestem już zmęczona. Troszkę odpocznę. Ja również lecę do swojego gniazda, a ty do kielicha. No jazda. Pa, pa, jaskółeczko. Pa, pa. A, spać mi się chce. Puk, puk, kwiatuszku, otwórz się, wpuść mnie. A, co to? A to? To co to? Ale żeby było jasne, ja nie narzekam. Na taką piękność od dawna czekam. Jestem duszkiem, królem elfów, a panienka? Ojejku, ojejku, mam na imię Calineczka. Calineczka? Jaką masz piękną koronę, kryształowe ciało. Calineczko, ach, co ci się stało? Zemdlała, kropelka rosy by mi się przydała. Jest i chłodna rosa. Ja jestem biedna i prawie bosa, a ty masz takie skrzydełka przejrzyste. Wokół iskierka mdleje. Ojej, ojej, co z nią się dzieje? A co jest ze mną? Przed oczami robi mi się ciemno. Od pierwszego wejrzenia kocham ją całą. Królu, co ci się stało, elfie? Ach, co ja do niego czuję? Amor poluje. Ach, co za oczy, serce mi zaraz do niej wyskoczy. Wasza królewska mość traci przytomność? Dość tych słabości. Dość. Przejdę do rzeczy. Czy wyjdziesz za mnie, cudzie człowieczy? Królu, zawładnąłeś mą duszą. Różo, wyjdź za mnie, różo. Tak, czuję, że serca nam płoną. Calineczko, zostań moją żoną. Przyrzekam, ślubuję. Dłonie twe całuję. Calineczka z królem elfów zakochani, pierwsi goście nadlatują już z darami. Mendelsohn ślubnym marszem szumią drzewa, jaskółeczka młodej parze dziś zaśpiewa. Prosimy gości, tych, którzy mają sal wysokości na wielki bal. Prosimy gości, tych, którzy mają sal wysokości na wielki bal. Na wesele, na zabawę, zapewniamy zimną płytę i gorącą strawę. Parkiet do tańca ma 1 hektar, do picia jest kwiatowy nektar. Kto ma cal? Na bal! Przezroczyste elfy z kwiatów wyfruwają, pojedynczo lub parami przybywają. Zakochanym biją brawo skrzydełkami, obsypują pyłem szczęścia i kwiatami. Prosimy gości, tych, którzy mają sal wysokości na wielki bal. Prosimy gości, tych, którzy mają sal wysokości na wielki bal. Poleczka, poleczka, elfi, calineczka. Poleczka, poleczka, tańczą jak we śnie. Poleczka, poleczka, elfi, calineczka. Poleczka, poleczka, goście bawią się. Poleczka, poleczka, elfi, calineczka. Poleczka, poleczka, tańczą jak we śnie. Poleczka, poleczka, elfi, calineczka. Poleczka, poleczka, tańczą jak we śnie. Wielkie, wielkie brawa! Chyba ukłonimy się jeszcze raz.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za tak liczną obecność. Kłaniamy się jeszcze raz. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy, jest nam bardzo miło. Myślę, że młodym artystom jest miło najbardziej, bo długo się zastanawiali, czy będą brawa. A takich braw to na pewno się nie spodziewali, o takich brawach nie śnili. Drodzy Państwo, pracowaliśmy od września. Jest to pierwsza od wielu lat taka młoda i jak mówiłem wcześniej, bardzo zdolna grupa teatralna. Jest to nasze pierwsze przedstawienie i wszyscy tak licznie jesteśmy z niego bardzo dumni. Dziękujemy wszystkim zaangażowanym w pracę nad naszą calineczką. Dziękujemy panu Marcinowi, pani Agnieszce za przygotowanie dzieci od strony wokalnej, przygotowanie podkładów. Tak, oczywiście, wielkie brawa. Za pomoc w scenografii dziękuję pani Urszuli Guść, pani Ilonie Fiołek-Mitule i pani Ewie Sprawce, bardzo serdecznie. Wszystkim rodzicom naszych dzieci dziękuję za to, że wytrzymywali współpracę ze mną, te konsultacje strojów, inne rzeczy, ale drodzy Państwo, wyszło po prostu znakomicie. Wielkie brawa dla wszystkich rodziców, szczególnie od dzieci.